Mbola ning moadzang, wa zu ya? Mia kuma yem dzé? Ane ékang, ane moan ékang a nge bele. Ah, non mais c'est simple. Euh, même na bi bele befara bon kobo be bon di bia kobo ya ya fa ma kobo ntumo ma kobo fa ntumo euh, ma kobo fa fulasi ma kobo anglais ma kobo fa espagnol bon ma ye mia kina ane moan ékang a nga bele ma ye ki adzô de daa abuiñ ma ye mia kene fe ôyôm avitsang naa mia biñ mi ye ki mia fas ya aval be nga ke ba tsili ôkua ane moan afeng a nga bele. A nga bo naa éyô é ne a nga té dzam ase éyô té éyong ma kobe mia va di a ngen a sèñ aa yuè ki môr a dzing ya té a nge ñii nkane até de ye sum é ne ane até da yiène ane ôsua. Ane éyô té a nge dzaa abéñ a tsiti fe asu sum abé naa é vôm bia bébéñ bia kane bia kikh bitun ane a nge bèè ane a nge bèè zama a nge tsiti ane a nge bèè mebekh mebekh ntumane fe boan bia bele ôyôp a nge bèè mebekh mebekh té naa a ke bèè naa a ke bèè abiban ve naa ônon fe é moan ékang a so ane a nge bèè zama éde éyong moan ékang a yeghle ane a dzô naa zama ya mebekh donc mebekh naa a nge bèè naa a nge bèè zama zama té naa a nge bèè si a nge bèè boan bebèñ zama a bèè boan bebèñ a bèè si a bèè fe a bèè fe dzôp dzôp éde éde bia taman fuma ye é mam mese me ne kane bia yen mo nfa ayet si éde é ne bia nama a ne asu éde é ne é mam mesese bilé mefan si té éde é nge bèè moan môt moan môt moan môt té é ne a nge bèè moan ékang moan ékang té é ne menu moan ékang té é ne ônu moan ékang té é ne é môs ôsese a kobe ma dzô naa a ne na bia besese bi ne ane bob ékang nfa moan ékang é wa si nge bèñ a ke bèè ôyông mefe ô fane be ne mesi mevokh mais é ne si de nge bèè moan ékang donc moan ékang a ne é dzôm da so tetel abe abe zama ya mebekh zama naa a so tetel abe éyô éyô té éyong ma kobe mia va di ba zama be ngene ba sèñ ba yuè ki ba sèñ mbèmbèè ya mbèmbèè aval ba sèñ mbèmbèè ya mbèmbèè é ne fe moan ékang naa a yiène fe sèñ mbèmbèè ya mbèmbèè moan ékang a yiène ke te moan ékang a yiène ke te moan ékang a yiène ke wèè é moan ékang émièn a dzô naa wèè ane moan ékang ane ane ntete be yiène sèñ be yiène be yiène sanghle mam be yiène sanghle éning abim été.